Nout bann manièr ékri kréol, lé difisil pou li, oté, in ? Moin néna in kamarad, i vann liv kréol rényoné. Demoun i trap son liv, lé tro kontan, lé an kréol. I zèt in bon kou d'zié dési, apré la, i lir pa, i ashèt pa, i ardépoz. Sé akoz zot la pa aprann lir kréol. Moin lé dakor èk ou. In lékritir nouvèl, i fo ou i aprann lir ali. In ? I fo ou i oi in mo in foi, dé foi, sinkièm foi, sizièm foi, ou i lir ali an boi 40. Solman, ousa kréol va aprann lir zot lang ? Bin, lékol. Lékol lé fé pou kosa ? Lékol ? Bin oui. Lékol piblik ? Zordi, kèl poursantaz marmay lékol, dapré ou, i aprann lir kréol rényoné dan lékol, dan kolèz, dan lisé ? In ? 100 %? Non, va. 10 %? Pa vré. So manké, 1 %. Ankor, lé mèm pa si, in ? Lékol privé, pli fay ankor. Alon fé lékol kréol maron, alor. Ou i kroi demoun la pa éséyé ? Konbien pèrsone la vni shak foi ékout azot ? Ba, mi sé pa, moin. 10 moun, 15 moun, èk sa, ou i kroi ou i sov La Rényon ? Bann demoun koméla, oté. Ral lo kèr, ou. Ral lo kèr kont demoun, ou. Rényoné, li èm son kréol. Li lé paré pou lir son lang kréol. Mé ou vien dir konmsa, li trap lo liv, li ardépoz. Bin, si ou i may pa li èk poison, poizon, èk légim, légim, èk plin dot zafèr konmsa, li ardépoz apa. Si lékritir i pas pa kal toultan, si lo tèks i ral ali, Rényoné va lir ali. Bon, komansman, li va lir in pé dousman. Sa in pé difisil. Apré la, si lo tèks lé gayar, li va kontinié, li va arkomansé. Shak mo ékri va finir par rès dan son mémoir. Li va gingn la vitès. Li va aprann bien lir par li mèm. Solman, pous pa ali dan malizé, obliz pa li lir in lékritir i may ali toultan. Oué ? Oué, non, mé bon. Obliz pa li. Oué, oué. La diférans sra la.